ሰላም ጤና ይስጥልኝ ውድና የተከበራችሁ የቻናሌ ቤተሰቦች በያላችሁበት እንደምን አላችሁ? ይህ የ8ኛ ክፍል ሶሻል ስተዲ ሞዴል ኤግዛሚኔሽን ፓርት 2 ነው። ከዚህ ቀደም እንግዲህ ፓርት 1ን ይዤላችሁ መጥቻለሁ። በፓርት 1 አሪፍ የሚባሉ ጥያቄዎች ነበሩበት። ለሚኒስትሪ ሊያግዙ የሚችሉ ቆንጆ ጥያቄዎች ነበሩ። በዛሬው ዕለትም እንግዲህ እጅግ በጣም አሪፍ ጥያቄዎች አሉበት ብዬ የመረጥኩትን ሞዴል ኤግዛሚኔሽን ይዤላችሁ መጥቻለሁ ማለት ነው። ስለዚህ እስከ መጨረሻው ድረስ አብረን እየሰራን እንቆያለን ማለት ነው። ቪዲዮውን እስከ መጨረሻ ድረስ ተከታተሉት። ከዛ በፊት ለዚህ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። እንዲሁም በየጊዜው የምለቅላችሁን ቪዲዮ ወደ እናንተ ይደርስ ዘንድ የደወል ምልክቱን መንካቱን እንዳይረሱ ማለት ነው። ቀጥታ ወደ ጥያቄዎቹ አልፋለሁ። አብራችሁ ይቆዩ። መልካም ቆይታ። ወደ ጥያቄዎቹ ሳልፍ እንግዲህ የመጀመሪያው ጥያቄ which one is the greatest extent part of Africa north to south? A 7,623 kilometer, B 7,600 kilometer, C 7,260 kilometer, D 7,200 kilometer። ጥያቄው እንግዲህ ከኖርዝ ወደ ሳውዝ ሜዥር ስናደርግ ነው ባጭሩ፣ ወይም ከኖርዝ ወደ ሳውዝ የአፍሪካ ኮንቲነንት ምን ያክል ይለካል ነው። የሚለካው 7623 ኪሎ ሜትር ነው። but from east to west ካል 7260 ኪሎ ሜትር ያክል ይለካል ማለት ነው። የተጠየቅነው ጥያቄ ግን ከኖርዝ ወደ ሳውዝ ስለሆነ ኤ መልሳችን ይሆናል። next question number 2 the meridian line passes through the western part of Africa via Accra. A 10 degree meridians, B 15 degree meridians, C 0 degree meridians, D 30 degree meridians። መልሳችን ሲ 0 ዲግሪ ሜሪዲያንስ። እንግዲህ ግሪኒዊች ሜሪዲያን የምንለው ዋናው እንግዲህ 00 ብለን እንትን የምንለው ማለት ነው። ቨርቲካሊ የተሰመረው በአክራ በኩል ነው የሚያልፈው። በአክራ ማለት 00 ዲግሪ ላይ ማለት ነው። መልሳችን ሲ 0 ዲግሪ which passes through Africa via አክራ እንላለን ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ሲ 0 ዲግሪ ሜሪዲያን ነው ማለት ነው። question number 3 the continent bigger than Africa in the world is A Europe, B North America, C Australia, D Asia። ከአፍሪካ በትልቅነት የሚበልጥ ማለት እንግዲህ አፍሪካ ትልቅ አህጉር ነው፣ ግን ከአፍሪካ የሚበልጥ አህጉር አለ፣ እሱም ኤዥያ ነው። ኦኬ the biggest የምንለው እንግዲህ ኤዥያ ነው። ከኤዥያ ቀጥሎ ነው አፍሪካ ያለ። ስለዚህ መልሳችን ኤሲያ ዲ ይሆናል ማለት ነው። next question number 4 the region they found between the Tropic of Cancer 23 half north and Arctic Circle 66 half north. A North Pole, B temperate region, C tropic region, D South Pole። መልሳችን temperate region ኖርዝ ፖል ኤንድ ሳውዝ ፖል የምንለው ደግሞ ከ66 1/2 ኖርዝ ከሆነ ኖርዝ ፖል ማለት ከ66 1/2 በላይ ከሆነ ኖርዝ ፖል እንላለን። ከ66 1/2 በታች ከሆነ ደግሞ ሳውዝ ፖል እንላለን ማለት ነው። በ23 እና በ66 መካከል የሚገኝ ከሆነ ደግሞ ቴምፕሬት ሪጅን እንላለን ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ መልሳችን ቴምፕሬት ሪጅን ይሆናል። next question number 5 the lowest point on the earth is found in A the Afar depression of Ethiopia, B the Ganges Valley of India, C the Dead Sea of the Middle East, D the Saharan Desert of Africa። እንግዲህ የተሰጡት አራት አማራጮች በሙሉ ሎወስት የሚባሉ ሎወስት ፖይንት የምንላቸው ወይም የምድራችን ዝቅተኛ ቦታዎች የሚባሉ ናቸው። ግን the most lowest point on the earth ካል the Dead Sea of the Middle East ወይም ሙት ባህር የምንለው ማለት ነው። በእስራኤል እና በጆርዳን ድንበር አካባቢ ነው የሚገኘው ማለት ነው ይሄ ቦታ። ስለዚህ the Dead Sea of the Middle East is the lowest point on the earth እንላለን ማለት ነው። next question number 6 the earth rotates on its axis from blank to blank. A east west, B west east, C east south, D north west። መሬት እንግዲህ በራሷ ዛቢያ የምትሽከረከረው ከየት ወደ የት ነው ካል ከዌስት ወደ ኢስት ነው፣ ከምዕራብ ወደ ምስራቅ ነው የምትሽከረከረው። ኦኬ በተቃራኒው ፀሐይ ደግሞ ከምስራቅ ወደ ምዕራብ የወጣች መስላት ትታየናለች ማለት ነው። ያ ኢማጂኔሽን ነው፣ አሳምፕሽናችን ነው፣ ወይም እኛ ላይ የሚሳለው የሚመስለን ነው።
ሳይንሱ ግን መሬት እንደምትሽከረከርና ፀሐይ ስቴሽነሪ ወይም ቋሚ እንደሆነች ነው የሚያስረዳው። ስለዚህ መሬት ከምዕራብ ወደ ምስራቅ በምታደርገው ጉዞ ወይም ሽክርክሪት ፀሐይን ከምስራቅ ወደ ምዕራብ ወጥታ እንድትገባ ያደረጋት ይመስለናል ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ቢ ዌስት ኢስት ይሆናል ማለት ነው። Question number 7. The region with sparsely populated in North America and Eurasia is known as A. Nile Valley, B. Sahara, C. Atacama, D. Tundra. ኖርማሊ እንግዲህ እነዚህ ሁለቶቹ ግልጽ ናቸው። ምክንያቱም ናይል ቫሊ እና ሰሃራ የሚገኙት ሁለቱም አፍሪካ ውስጥ ነው። እዚህ ግን ኖርዝ አሜሪካ ኤንድ ኤውራዥያ ነው ተብለን የተነገረን የተጠየቅን ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ዲ ቱንድራ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ኦኬ ቱንድራ ስፓርስሊ ፖፕሌትድ ወይም ዝቅተኛ የሆነ ህዝብ የሚኖርበት ኤሪያ ነው ማለት ነው። ኦኬ ኔክስት ኩዌስችን 8. African language family occupies the largest part of the continent. A. Afro-Asiatic, B. Nilo-Saharan, C. Niger-Congo, D. Caucasian. መልሳችን ሲ ኒጀር ኮንጎ ይሆናል። ኒጀር ኮንጎ እንግዲህ ከፍተኛ የሆነ ተናጋሪ ያለው አፍሪካ ውስጥ የሚነገር ቋንቋ ነው። ኦኬ ከዛ በተጨማሪ እዚህ ላይ ደግሞ አንድ ኢምፖርታንት ነገር የምትይዙት ፓርት 1 ላይ ነበረ ጥያቄው ከአፍሪካ ውጭ ሊነገር የሚችል ቋንቋ የትኛው ነው ይለናል። አፍሮ-ኤዥያቲክ አለ። ለምሳሌ አፍሮ-ኤዥያቲክ ከአፍሪካ ውጭ ለምሳሌ በአረቡ ክፍል ይነገራል። አረበኛ በአፍሮ-ኤዥያቲክ ሱፐር ላንጉጅ ፋሚሊ ውስጥ ስለሚጠቃልል ማለት ነው። እንግዲህ ስፔሻል የሚያደርገው አፍሮ-ኤዥያቲክ ከአፍሪካ ውጭ የሚነገር ቋንቋ በመሆኑ ነው። ነገር ግን the largest ፋሚሊ ላንጉጅ ፋሚሊ የምንለው ኒጀር ኮንጎ ሲ ይሆናል ማለት ነው። ኔክስት number 9. The greatest city of ancient time located on the coast of North Africa. North Africa እንግዲህ ኖርዝ አፍሪካ ጫፍ አካባቢ የምትገኝ የጥንት ከተማ ማን ነች? ኤ አክራ፣ ቢ ካርቴጅ፣ ሲ ካምፓላ፣ ሲ ሲሲሊ። መልሳችን ካርቴጅ ነው። ካርቴጅ እንደውም ቱኒዝ የሚባለው አካባቢ አሁን ቱኒዚያ ወይም የቱኒዚያ ዋና ከተማ ቱኒዝ አካባቢ ላይ የተመሰረተች አኒሸንት ሲቲ እንደነበረች እና በኋላም በሮማን ኤምፓየር ውስጥ እንደተጠቃለለች ኮንኳየር ተደርጋ እንደተጠቃለለች መጽሐፋችን ላይ ያስረዳል ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ካርቴጅ እንላታለን ማለት ነው። ancient city in the coast of North Africa ማለት ነው። Question number 10. The most dominant physical factor that has a strong influence on the pattern of population distribution is A. vegetation cover, C. B. climate, C. soil fertility, D. relief. እንግዲህ all those 4 factors are influence the pattern of population distribution. እንግዲህ population distribution influence ለማድረግ 4ቱም ፋክተሮች ናቸው። ግን the most dominant የምንለው climate. ኦኬ climate the most dominant ፋክተር ነው ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ቢ መልሳችን ይሆናል ማለት ነው። ኔክስት question number 11. The Sultanate which was known as the feudal state founded in the early 16th century is A. pre-colonial Mali, B. pre-colonial Zimbabwe, C. pre-colonial Songhai, D. pre-colonial ፉንጂ። መልሳችን pre-colonial ፉንጂ በ16ኛው ክፍለ ዘመን የተመሰረተ ፊውዳል ስቴት ፉንጂ ነው። 12ኛ Who were the Muslim merchant in the southern Ethiopia during the long distance trade? A. Caravan, B. Afkala, C. Jabarti, D. አባጋዝ። እዚህ ጋር ዲ ላይ አበጋዝ ወይም አበጋዝ ለማለት ነው። ኤኒዌይ መልሳችን አይደለም። መልሳችን ቢ አፍቃላ
ኦኬ ስለዚህ በኖርዝ ኢን ዘ ሳውዘርን ኢትዮጵያ አካባቢ ላይ የሚገኙ ሙስሊም መርቻንቶች ናቸው እንግዲህ አፍጋላ የምንላቸው ማለት ነው። ኔክስት question 13 which one of the following was the origin of the north south and east west trade routes of the Ethiopian long distance trade? So A north east Ethiopia, B north west Ethiopia, C north eastern Ethiopia, D south western Ethiopia. So our answer will be southwestern Ethiopia. That means southwestern Ethiopia was the origin of the north south and east west trade routes of Ethiopia long distance trade ማለት ነው። ስለዚህ southwest Ethiopia መልሳችን ነው ማለት ነው። Next question 14 the oldest religion of the world based on the teaching of the first 5 books of the Bible. A Christianity, B Judaism, C Islam, D Shintoism. ኦኬ መልሳችን ጁዳይዝም ይሆናል ማለት ነው። ከመጽሐፍ ቅዱስ 5 መጽሐፎችን መሰረት አድርገው የሚያስተምር እምነት ጁዳይዝም ይባላል ማለት ነው፣ ወይም አይሁዲዝም የምንለው የእምነት አይነት ማለት ነው። ቀጣይ ጥያቄ question number 15 What do we call a map that shows both natural and human-made features of the surface on the earth? A physical map, B cultural map, C topographic map, C topical map, D topographic map. መልሳችን ቶፖግራፊክ ማፕ ነው። አንዳንድ ጥያቄዎች እንደነገርኳችሁ ባለፈው ከሰራሁት ሞዴል ኤግዛም ጋር የሚመሳሰሉ ጥያቄዎች አሉ ማለት ነው። አልፎ አልፎ ለምሳሌ ጥያቄ አግኝቻለሁ። ያማለ ይሄ ግን ሞዴል ኤግዛሞች የሚወጡ የሚኒስትሪ ፈተናን ቤዝድ አድርገው እንደውም ከዛ የወጡ ናቸው አብዛኞቹ ማለት ነው። ስለዚህ ከዛ ጋር ሞር የተቀራረበ ስለሆነ ከሚኒስትሪ ኤግዛሞች ጋር ማለት ነው በደንብ መከታተልና መስራት መቻል አለባችሁ ማለት ነው። ቀጣይ number 16 Which marginal information tell us the ratio of a given distance on a map with the corresponding distance on the ground? A scale, B compass direction, C title, D symbol and color. Here scale will be our answer. Okay, the ratio of a given distance on the map with the corresponding distance on the ground ማለት simply ምን ማለት ነው? scale ማለት ነው። Next question number 17 agricultural activity practiced in the hot wet equatorial rainforest region of Africa. A sedentary agriculture, B commercial farming, C shifting cultivation, D peasant cultivation. Shifting cultivation is our answer. Okay, ስለዚህ hot wet equatorial rainforest region አካባቢ የሚካሄደው agricultural activity shifting cultivation ይባላል ማለት ነው። Question number 18 the layer of the earth that is composed of melted iron and nickel is A inner core, B outer core, C crust, C mantle. B outer core melted iron and nickel ነው። ኢነሩ ግን ሜልትድ አይደለም። ኦኬ አይረን ኤንድ ኒኬል ነው ያዘው ግን ሜልትድ አይደለም። አውተሩ ግን ሜልትድ የሆነ አይረን ኤንድ ኒኬል ይዟል ማለት ነው። question question 90 A city found in 1879 as a cultural, political, judicial and commercial hub of Ethiopia. A ድሬዳዋ, B ሐረር, C አዲስ አበባ, D ባህር ዳር. Our answer is አዲስ አበባ. So አዲስ አበባ is founded in 1879. ኦኬ ስለዚህ በ1879 ነው አዲስ አበባ የተመሰረተችው። እንግዲህ እንደ ዋና ከተማ ወይም ካፒታል ሲቲ ኦፍ ኢትዮጵያ ሆና ማለት ነው የተመሰረተችው አዲስ አበባ ነች። ድሬዳዋ፣ ሐረር ወይም ባህር ዳር አይደሉም ማለት ነው። መልሳችን ሲ አዲስ አበባ ይሆናል ማለት ነው። Next question 20 a rock which have cooled and solidify within the interior of
the earth. A. Granite and gabbro. B. Genesis and marble. C. Basalt and obsidian. D. Limestone and clay. ኢንቴሪየር ፓርት ላይ ሶሊዲፋይ ሊሆን የሚችል የሮክ አይነት እንግዲህ ኤ ነው። ግራናይት ኤንድ ጋብሮ የሚባለው የሮክ አይነት ነው ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ መልሳችን ኤ ይሆናል ማለት ነው። ኔክስት ኩዌስችን 21 which of the following is herbivorous animal? herbivorous A hyena, B zebra, C leopard, D monkey። እንግዲህ እዚህ ላይ እጽዋት በል የሆነ እንስሳ የሆነ የትኛው ነው? ሃይና ስጋ በል ነው፣ ካርኒቮረስ እንለዋለን። ዜብራ ሃርቢቮረስ ነው። ሌፓርድ ደግሞ ሌፓርድ ሚንስ ሲምፕሊ ታይገር ማለት ነው። ኦኬ ታይገር ካርኒቮረስ ነው፣ ስጋ በል ማለት ነው። ሞንኪ ደግሞ ኦምኒቮረስ ነው፣ ሁለቱንም የሚመገብ ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ዜብራ መልሳችን ይሆናል ማለት ነው። Next question 22. The permanent or temporary clearance of a forest for agriculture and other uses called A. Reforestation, B. Afforestation, D. Deforestation, D. Impeded forest regeneration. Either permanent or temporary clearance or removal of forest for agricultural purpose ምን እንለዋለን? Deforestation እንለዋለን ማለት ነው። Deforestation. Next question 23. The following are the major factors that affect the wild animals except A. Overgrazing, B. Illegal hunting, C. Afforestation, D. Deforestation. Afforestation major factor አይደለም። ኦኬ overgrazing, illegal hunting, deforestation ግን ልክ ለምሳሌ overgrazing መካሄዱ ለሶይል ኢሮዥን እንዲጋለጥ ያደርጋል ወይም suitable ያልሆነ ኢንቫይሮንመንት እንዲፈጠር ያደርጋል። ስለዚህ ዋይልድ አኒማልሶች ከዛ አካባቢ ሙቭ እንዲያደርጉ ይደረጋል። ኢሌጋል የሆነ ሃንቲንግም ከአካባቢያችን እንዲርቁ እያደረግናቸው ነው ማለት ነው። ኢሌጋሊ ሃንት ምን አረግ ከሆነ ማለት ነው። ዲፎሬስቴሽን ደግሞ የደን ጭፍጨፋ የምናካሄድ ከሆነ ደን ልክ እንደ መኖሪያቸው ኦር ጀስት ላይክ ሃቢታት ስለሆነ እሱን የምናስወግድ ከሆነ ይለቃሉ ማለት ነው። አፎሬስቴሽን ግን የሆነን አካባቢ በደን መሸፈን ማለት ነው። በደን የሚሸፈን ከሆነ ዋይልድ አኒማልሶች በዛ አካባቢ መኖር ይጀምራሉ ወይም ሃቢታት እየሰራንላቸው ነው ማለት ነው። ስለዚህ afforestation is not a major factor that affect wild animals. Next question 24. Which one of the following is not among the objective of African Union? A. Fighting corruption. B. To enforce the rule of law. C. To promote good governance. D. To discourage democratic principle. Okay? ስለዚህ discourage እዚህ ላይ to discourage democratic principle instead of discourage ምን መሆን ነበረበት? to encourage democratic principle መሆን ነበረበት ማለት ነው። ስለዚህ to discourage democratic principle is not among the objective of Africa Union. Answer choice D. Question 25. SADC may not deal with A. Democratic issue of each member state, B. Common development and security, C. Fighting HIV/AIDS, D. Fighting corruption. Which one is the best answer? So the domestic issue of each member state በዚህ ውስጥ ዲል ሊያደርግ አይችልም። በእያንዳንዱ ሀገር ውስጥ እየገባ ዲል ሊያደርግ አይችልም ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ቾይስ ኤ መልሳችን ይሆናል ማለት ነው። ሌላው ደግሞ a huge variety of animals and plants on our planet together with a place where they found A. biodiversity, B. zoology, C. biology, D. geodiversity. መልሳችን biodiversity ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ next question 27. The use of water bodies such as a river, lake and sea for transportation, goods and people is known as A. aesthetic value, B. hydroelectric power, C. navigation, D.
domestic use መልሳችን ሲ navigation ይሆናል ማለት ነው navigation next question 28 treatment and reuse of water is common practice in a country in blank of Africa. A. Sub-Saharan region. B. Southern region. C. Northern sub-region. D. Central region. መልሳችን C. Northern sub-region ይሆናል ማለት ነው። Question 29. Which one of the following is the main threat to our water and air resource? A. Pollution. B. Evaporation. C. Erosion. D. Deforestation. The main reason or the main threat ልንለው የምንችለው pollution. So choice A will be our answer. Next question 30. Which one of the following types of erosion might result in the removal of uniform depths of soil? Uniform depths of soil. A. River erosion. B. gill erosion. C. sheet erosion. D. wind erosion. Okay, so sheet erosion causes uniform removal of or simply uniform depths of soil. The removal of uniform depths of soil የምንለው sheet erosion ነው ማለት ነው። Next question 31. One of the following soil conservation method minimize the effect of wind erosion. A. Shelter belt. B. tracing. C. Following. D. check dam. Okay, check dam. So shelter belt is our answer. Next question 32. The two continents connected by isthmus of Panama are A. Europe and Asia. B. North America and South America. C. Africa and Asia. D. Europe and Africa. So መልሳችን Africa and Asia ይሆናል C. Next question 33. One of the following is an official language of China. A. Latin. B. English. C. Arabic. D. Mandarin. የቻይና ኦፊሻል ላንጉጅ እንግዲህ ማንዳሪን ይባላል። እጅግ በጣም ብዙ ተናጋሪ ያለው ቋንቋ ነው ማለት ነው፣ ወይም ቻይኒዝ የምንለው ማለት ነው ባጭሩ ማንዳሪን ይባላል። ኦኬ next question 34. Which one of the following livelihood is dominant in the developing country of Africa? Developing country of Africa መተዳደሪያ የሆነው ማለት ነው በዋናነት። ኦኬ A. agriculture. B. manufacturing. C. trade. D. tourism. So our answer is agriculture. Next question 35. The existence of a number of groups that belongs to different political outlook is known as A. democracy. B. pluralism. C. liberalism. D. federalism. So our answer is pluralism. Okay. Next question 36. As wafd is to Egypt, new disaster is to blank. A. Tunisia. B. Tanzania. C. Algeria. D. Egypt. ኦኬ ስለዚህ መልሳችን ቱኒዚያ ይሆናል ማለት ነው። ሞቶ ዘታይም ብዙ ጥያቄዎች የሚመሳሰሉ ነገሮች አሉት። አብዛኞቹ ሞዴል ጥያቄዎቻቸው ተመሳሳይ ጥያቄዎች አሉ። ኦኬ ስለዚህ ለምሳሌ አሁን እኔም ተመሳስሎብኝ ስላገኘሁት ነው ተዚህ ቀደም ሁለቱን ጥያቄዎች ስላገኘኋቸው ማለት ነው ሌላ ቦታ ላይ። ስለዚህ ሞቶ ዘታይም ይመሳሰላሉ። ስለዚህ እነዚህ አይነት ነገሮች ላይ ትኩረት ማድረግ መቻል አለባችሁ ማለት ነው። then question 37. Which one of the following is exogenic force? Okay. A. erosion. B. flooding. D. earthquake. D. volcanism. እንግዲህ the force may be either endogenic or exogenic. exogenic force ምንለው ውጫዊ የሆነ ኃይል ማለት ነው። ውጫዊ ኃይል
ኢንዶጀኒክ የምንለው ደግሞ ውስጣዊ ከመሬት ውስጥ ለምሳሌ እርዝኩዊክን ቮልካኒዝምን ብናይ ከኢንዶጀኒክ ውስጥ ነው የሚመደበው። ኤኒሃው መልሳችን ኢሮዥን ይሆናል ማለት ነው። ኢሮዥን ከኢንዶጀኒክ ከኤግዞጀኒክ ፎርስ ውስጥ ይመደባል ማለት ነው። ሌሎቹ ደግሞ ከኢንዶጀኒክ ፎርስ ውስጥ ይመደባሉ ማለት ነው። 38 In the Second World War, the Allied power consists of A. German, Japan, Italy, B. Russia, USA, Britain, France, C. Germany, Russia, Austro-Hungary, D. USA, Britain, Japan, Italy. በሁለተኛ የዓለም ጦርነት ጊዜ አላይድ ፓወር የምንላቸው እነማንን ነበር? ሲምፕሊ ራሽያ፣ ዩኤስኤ፣ ብሪቴን እና ፍራንስ ከአላይድ ፓወር ውስጥ ይመደባሉ ማለት ነው። ኦኬ Question 39. Which one of the following resource is non-replaceable or resource may be either renewable or non-renewable? non-renewable ነው እንግዲህ non-replaceable የምንለው ሊተካ የማይችል አላቂ የሆነ የትኛው ነው? A. water, B. air, C. coal, D. plant. coal ይሆናል ማለት ነው። coal አላቂ ፕላንት ግን ሊያልቅ አይችልም ምክንያቱም ሪፕሮዲውስ ስለሚደራረግ ማለት ነው። ዋተር እና አየርም አንሊሚትድ ነው ወይም ሪኒዌብል ውስጥ ነው የሚመደበው ማለት ነው። ስለዚህ ኮል ኢዝ ነን ሪፕሌሰብል ኦር ነን ሪኒዌብል ሪሶርስ ታዳሽ ያልሆነ ሊታደስ የማይችል ሀብት ማለት ነው ባጭሩ። Question number 40. Which part of Africa are more heavily affected by HIV and AIDS than any other region of the world? አፍሪካ ውስጥ በከፍተኛ ሁኔታ በኤችአይቪ ኤድስ የተጠቃ ፓርቲ የትኛው ነው? A. Central Africa, B. Northern Africa, C. Southern Africa, D. Sub-Saharan Africa. Sub-Saharan Africa is our answer. እንግዲህ በዋናነት በዓለም ላይ በከፍተኛ ሁኔታ በኤችአይቪ ኤድስ ተጠቅቶ የሚገኘው ሰብሳሃራን ሪጅን 41. Among the following, one is not the major indicator of health status in sub-Saharan Africa and Ethiopia. One is not a major indicator, which is not a major indicator. A. Infant mortality rate. B. Access to safe water. C. Child mortality rate. D. Access to relay. ኦኬ እንግዲህ ከሶስቱ ከአራቱ ለየት ያለ የትኛው ነው? ዲ ላይ ያለው ማለት ነው። ዲ access to relay is not the major indicator of health status in sub-Saharan Africa and Ethiopia. ሌሎች ግን አሁን ለምሳሌ infant mortality rate, access to safe water, child mortality rate የሚባሉ ነገሮች ሜጀር ኢንዲኬተሮች ናቸው ማለት ነው። ሰው መልሳችን ዲ ይሆናል ማለት ነው። ኔክስት 42. Under the Ethiopian labor proclamation, the minimum age for employment is blank. Under the Ethiopian labor proclamation, the minimum age for employment is A. 14 years, B. 18 years, C. 20 years, D. 25 years. Under the Ethiopian labor proclamation, the minimum age employee is 14 years ይላል መጽሐፋችን ላይ። ስለዚህ 14 ዓመት ነው ማለት ነው። ኦኬ ሶ ኤ ምርጫችን መልስ ይሆናል ማለት ነው። ምርጫ ኤ will be the correct answer. Next question number 43. What is the representative fraction for the scale statement 1 cm to 0.5 km? እንግዲህ ስኬል ስታትመንት ስንል ወደ አንድ አይነት አሃዝ መቀየር ነው። ወደ ሴንቲሜትር እንቀይረዋለን ሁለቱንም። ይሄ ሴንቲሜትር ነው፣ ይሄኛው 0.5ን ወደ ኪሎ ሜትር ነው፣ ወደ ሴንቲሜትር እንቀይረዋለን። በስንት እናበዛዋለን ማለት ነው? በመቶ ሺህ እናበዛዋለን። በመቶ ሺህ 0.5 በመቶ ሺህ ሲባዛ 50 ሺህ ይመጣል። ስለዚህ 1 ለ50 ሺህ A 1 to 5,000 500,000 B 1 to 50,000 C 1 to 5,000 D 1 to 5 million ይላል። ስለዚህ 1 to 50,000 ይሆናል ማለት ነው ሪፕሬዘንታቲቭ ፍራክሽኑ ማለት ነው። ኦኬ ኔክስት question number 44.
Which one of the following is not an effective response in combating HIV and AIDS? A. Voluntary counseling and testing. B. Condom promotion and availability. C. Reduce stigma and discrimination. D. Unsafe sexual intercourse. So, unsafe sexual intercourse is not an effective response in combating HIV AIDS. እንግዲህ በዋናነት HIV AIDSን ለመከላከል የምንጠቀመው የትኛው ነው ማለት ከምንጠቀመው ውስጥ ያልሆነ ለምሳሌ ቮለንታሪ ካውንስሊንግ ኤንድ ቴስቲንግ ማለት ልክ ራስን መመርመርና ምክር ማግኘት ወይም ምክር መለገስ ጋር የተገናኘ ነው። የኮንዶም አቬይላቢሊቲ መኖር መቻል አለበት። ስቲግማ እና ዲስክሪሚኔሽን ማስወገድ አለበት። እነዚህ ነገሮች ስናስወግድ HIV AIDSን መቀነስ እንችላለን። ነገር ግን አንሴፍ ሴክሹዋል ኢንተርኮርስ ካለ ከፍተኛ የሆነ የኤችአይቪ ኤድስ ስርጭት ይኖራል ማለት ነው። ስለዚህ ቾይስ ዲ መልሳችን ይሆናል ማለት ነው። ኔክስት ኩዌሽን 45 The effect of acidic rain was first noticed in 1950s in blank. A. Latin America. B. Scandinavia. C. Bangladesh. D. Maghreb region. Okay. በ1950ዎቹ አካባቢ የአሲድ ሬን የታወቀበት የት ነው የሚለን። ስለዚህ ስካንዲኔቪያ የሚባል ኤሪያ አካባቢ ላይ ነው ለመጀመሪያ ጊዜ የታወቀ። ይህ ጥያቄ ራሱ በባለፈው ሰራ ነው ላይ ያለ ማለት ነው። እንግዲህ በባለፈው የሰራውላችሁ ሞዴል ኤግዛም የ2012 ነው። ዛሬ የሰራውላችሁ ያለ ደግሞ የ2013 ነው ማለት ነው። ኦኬ Next question 46. All are responsibilities that have to carry out in a society while fighting against HIV AIDS except ይለናል። A. Participation in anti-HIV and mini media club. B. Discrimination of HIV victim for society. C. Saving socio-economic structure and institution for distraction. D. Educating their members and collaboration with religious institute ይላል። መልሳችን B. Discrimination of HIV victims for society ይለናል ማለት ነው። ኦኬ all are ምንድናቸው? responsibilities that have to carry out in a society ነው። ኦኬ ሌሎቹ ሶስቱ ነገር ግን discrimination of HIV AIDS victim for society is not responsibilities. Next question 47. The main source of power during the second stage of industrial revolution was A. Steam power, B. Steam engine, C. coal, D. electricity. Okay. በሁለተኛው ስቴጅ ነው እንግዲህ የተጠየቀው። በሁለተኛው the second stage of industrial revolution, not the first stage. በሰከንድ ስቴጅ ተሆነ ኤሌክትሪሲቲ would the main source of power. Okay, the main source of power. Okay, so simply electricity was the main source of power during the second stage of industrial revolution ማለት ነው። ስለዚህ ዲ መልሳችን ይሆናል ማለት ነው። Question number 48. An earthquake measuring 5 to 7 magnitude rating would be considered as A. minor, B. moderate, C. major, D. great. Okay? ይህን ከምን እንቆጥረዋለን? ከሞደሬት እንመድበዋለን ማለት ነው። ከ5 እስከ 7 ከሆነ ሞደሬት እንለዋለን። Next 49. Question number 49. One of the following is not a sign of lack of good governance in Africa. Not a sign. A. corruption. B. civil war. C. nepotism. D. prevalence of transparency. ስለዚህ መልሳችን ምን ይሆናል? prevalence of transparency is not a sign of lack of good governance. Rather, prevalence of transparency is a sign of good governance. ሌሎች ግን nepotism, corruption, civil war የምንላቸው lack of good governance መገለጫዎች ናቸው ማለት ነው፣ ወይም ሳይኖች ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ዲ ይሆናል ማለት ነው።
Next question number 50. All of the following are forms of corruption except A. Nepotism, B. Delaying decision, C. Practice fair and equal opportunity, D. embezzlement. ኦኬ እንግዲህ ከሶስቱ ለየት የሚያደርገው ሲ ላይ ነው። ፕራክቲሲንግ ፌር ኤንድ ኢኳል ኦፖርቹኒቲ በአጭሩ ፍትሃዊነት የሆነ ስራ መስራት ነው። ፌር ኤንድ ኢኳል ኦፖርቹኒቲ ኦኬ ፍትሃዊ እና እኩል የሆነ እድሎችን መፍጠር መቻል። ይህ የኮራፕሽን አይነት አይደለም። ነገር ግን ኒፖቲዝም፣ ዲሌይንግ ዲሲዥን፣ ኤምበዝልመንት ኦኬ በዘመድ አዝማድ ማጭበርበር፣ የሆነ ውሳኔን በማዘግየት ማጉላላት እነዚህ የኮራፕሽን ፎርሞች ናቸው ማለት ነው፣ ወይም ፎርምስ ኦፍ ኮራፕሽን የምንላቸው ማለት ነው። ኔክስት ኩዌሽን ነምበር 51 which one of the following mode of transportation in Africa is more accessible? A. Road transportation, B. Air transportation, C. Water transportation, D. Rail transportation. Simply road transportation ነው። አፍሪካ ላይ more accessible ነው ልንለው የምንችል የትራንስፖርት አይነት ሮድ ነው። ሮድ ወይም የመንገድ ማለት ነው። ኦኬ 52 the first railway served was opened in 1825 in blank. A. America, B. Africa, C. Europe, D. Asia. መልሳችን ዩሮፕ ነው የሚሆነው ማለት ነው። የመጀመሪያው ሬልዌይ የተመሰረተው ማለት ነው በአውሮፓ ሀጉር ላይ ነው ማለት ነው በ1825 አካባቢ ማለት ነው። Question 53 which one of the following is incorrect about cause of colonization? Cause of colonization incorrect የሆነው የትኛው ነው? A ሶሪ ከዛ በፊት 53ኛ አለ as was Adolf Hitler to Germany, Benito Mussolini was to blank. ቤንቶ ሞሶሎኒ እንግዲህ ለጀርመን ሂትለር ካል ቤንቶ ሞሶሎኒ ወይም ሞሶሎኒ ለማን ነው? ለኢጣሊ ነው በግልጽ ማለት ለኢጣሊ። ራሽያ፣ ኢጣሊ፣ ብሪቴን፣ ጃፓን በዋናነት እንግዲህ በሁለተኛ ዓለም ጦርነት አካባቢ ላይ በከፍተኛ ሁኔታ ሲያስቸግሩ የነበሩ ሀገሮች ጀርመን እና ኢጣሊ ናቸው። ኢጣሊ በቤንቶ ሞሶሎኒ አማካኝነት፣ ጀርመን ደግሞ በአዶልፍ ሂትለር አማካኝነት ማለት ነው። ስለዚህ ቤንቶ ሞሶሎኒ ለኢጣሊ ነው ማለት ነው። So next question 54 which one of the following is incorrect about cause of colonization? ለኮሎናይዜሽን ኮዝ ያልሆነ የትኛው ነው? ወይም ስለ ኮሎናይዜሽን ኮዝ ስህተት የሆነ የትኛው ነው? A. the need of settlement, B. the need of marketplace, C. the need of religious expansion, D. the need for raw material. ኦኬ ስለዚህ እዚህ ላይ እንግዲህ ኮሎናይዜሽን ለማካሄድ ወይም ቅኝ ግዛት ለማካሄድ ኮዝ ያልሆነ የትኛው ነው ነው ባጭሩ። ኮዝ ያልሆነ ወይም ምክንያት ያልሆነ የትኛው ነው? ሳትልመንት መፈለግ ነው ወይም መኖሪያ ቦታ ፍለጋ ነው ወይስ ማርኬት ፕሌስ ነው? ሪሊጂየስን ኤክስፓንድ ለማድረግ ነው ወይስ ሮ ማቴሪያል ለማግኘት ነው? ኦኬ በዋናነት እንግዲህ ኮሎናይዜሽን ወይም ቅኝ ግዛት ያስፈለገበት አንደኛ ሮ ማቴሪያል ይፈልጋሉ አውሮፓውያን ከአፍሪካ ማለት ነው። ሁለተኛ ነገር ማርኬት ፕሌስ then after settlement ኦኬ ሪሊጂየስን እንደ ሽፋን ነው የሚጠቀሙበት። አውሮፓውያን አፍሪካን ቅኝ የገዙ ሪሊጂየስን ኤክስፓንድ ለማድረግ አይደለም። ስለዚህ the need for religious expansion ይሆናል ማለት ነው። next question 55 as xerophyte desert vegetation while Moquas as to blank. A. savanna vegetation, B. tropical vegetation, C. Mediterranean vegetation, D. equatorial vegetation. መልሳችን C. Mediterranean vegetation ይሆናል ማለት ነው። next question 56 if you are an expert of resource management, what you recommend for the Ethiopian people? Okay, what you recommend for the Ethiopian people? A. overuse of resource, B. sustainable use of resource, D. depleting resource, C. depleting resource, D.
exploitation of resource ስለዚህ resource manager በተወል ልታደርገው የሚችል የትኛው ነው be sustainable use of resource ማለት ነው overuse አስፈላጊ አይደለም deplete ማድረግን ሪሶርስም አስፈላጊ አይደለም exploitationም አስፈላጊ አይደለም ማለት ነው ስለዚህ be sustainable use of resource recommend ሊደረግ የሚችል ነገር ነው ማለት ነው next question 57 all are associated with a cause of water pollution except a recycling waste b agricultural pollutant c industrial waste d sewage waste ሲለናል recycling wastes የሚለው መልሳችን ይሆናል ማለት ነው ኦኬ ሌሎቹ ግን ምንድናቸው cause ናቸው ለwater pollution cause ናቸው ማለት ነው next question 58 which one of the following is not among the main vision of Africa Union or AU A to promote rapid population growth note ነው የሚለው እዚህ ላይ መያዝ ያለባችሁ to promote rapid population growth B to promote rapid socio-economic unity C to establish a united and consolidated Africa D to give priority for peace security and stability ስለዚህ to promote rapid growth population growth ከፍተኛውን የህዝብ እድገት ወይም ብዛት እንዲኖር ፕሮሞት ማድረግ ቪዥኑ አይደለም ኦኬ ስለዚህ choice A is the answer next question 59 which one of the following institution was established by COMESA in Ethiopia A leather institution B trade and development bank C clearing house D court of justice A leather institution ይሆናል ማለት ነው the last question in which Africa country the first political party established A South Africa B Egypt C Tunisia D Ghana our answer is South Africa okay ስለዚህ ሳውዝ አፍሪካ መልሳችን ነው እንግዲህ አጠቃላይ እዚህ ሞዴል ኤግዛም ላይ ያሉ ጥያቄዎች እነዚህ ይመስላሉ ብዙ ከባለፈው ጋር የሚመሳሰሉ ብዙ ጥያቄዎችን አግኝተናል ስለዚህ most of the time እነዚህ ጥያቄዎች ላይ ትኩረት ብታደርጉ ውጤታማ ልትሆኑ ትችላላችሁ ማለት ነው እስካሁን ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ላይክ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ እንዲሁም በየጊዜ የመለቃቸው ቪዲዮዎች ወደ እናንተ ይደርሱ ዘንድ የደወል ምልክቷን መንካቱንም እንዳይረሱ ማለት ነው በቀጣይ በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ቸሩን ሁሉ ተመኘው መልካም ጊዜ ባይ ባይ